Coucou les copinous, moi c'est Abigail, on fait un gâteau au chocolat. Je vous présente de la farine, d'ici, du chocolat fondu, des œufs, du beurre et de la levure. Et c'est parti! C'est parti pour casser les œufs. Maintenant, on va mettre du sucre. Maintenant, on va mélanger. En attendant, je vais demander à maman de faire fondre. Maintenant, on va mettre la farine. Maintenant, on va mettre de la levure. Maintenant, on va mettre le chocolat avec le beurre qui est fondu. Gâteau au chocolat, on l'a sorti au moule. Regardez comment il est hyper bon. Hein. Voilà, on va couper. Dans ces matchs, ça a été le cas avec les enfants, tous les esquives justement qui servent Harry Kane pour le beurre. Ouais, j'étais là en réaction et puis surtout on remarque quand même la passe décisive de Kulusevski qui est un joueur qui était blessé dernièrement et la complémentarité leur a beaucoup manqué. On se rend compte qu'on marche très bien avec lui. On savait bien de ça, regarde, celui Conte, il était à fond. Jusqu'au bout, les fêtes contre le coup pour la fin. C'est parfait. Il n'y a rien à rejeter, hein, les amis. Parfait. Perfecto.